Parece cierre. ¿Ah? Llegamos a Cumandá. Me desespera, corazón ¿Cómo le faltó? Avi, ¿qué pasa? JD. Las cascadas de Bucay. Creo que esas son nada más de 20 metros. Y hay unas de 60 metros, que para allá vamos ya mismo. Hola familia. Hola. JD. ¿Cómo estás? Abigail. Hola mi reina. Mamá. Estamos en la parte supuestamente de la cascada de 60 metros. Es honda y mucha vegetación. Mucha. Wow. Las hijas la esperan. No quieren meterse.